Adtoyen dagiti napapateg a damdamag para iti agkaysa weekly balita. Siya mapulukot dua a multi-purpose vehicles ken dua a dump trucks INBUNONG iti PGLU iti pito nga ili. Agtuli den tinapaspas a serbisyo ken panagresponde dagiti barangay tunggal adda ti kalamidad. Kalpasan ti panangibunong iti Provincial Government of La Union iti baro a multi-purpose vehicles kadagiti siyam a pulukot dua a barangay ditoy probinsya. Indauluan ni Governor Mario Eduardo C. Ortega ken ni Vice Governor Eric Sibuma kadua dagiti sangguniang panlalawigan members ti distribution. Personal ngay nawat dagiti punong barangay kadua dagiti alkalde dagiti bihikulo. Titunggal MPVs ket adaan ti agas, emergency response kits ken safety gears. Nakabitan met daytoy ti blinkers ken sirena. Karaman kadagiti ili anay paayan iti MPVs ket ti ili ti Tubaw, Aringay, Santo Tomas, San Gabriel ken ti ili ti Santol. Malaksid kadagiti na ibuno nga MPVs dua a dump truck met tinaypaay iti barangay Madayagdag ditoy SYUDAD ti San Fernando ken ti lokal a gobyerno ti San Juan. Napalaos met ti ragsak ken panagyaman dagiti punong barangay ken dagiti alkalde iti administrasyon ni Governor Mario kagiddan ti panangawat da kadagiti susi ken kaskenan a dokumento. Ti panakaibunong ti MPVs ket pamanekneklaeng ti panagkaykaysa ti tunggal maysa iti serbisyo publiko panagtungpal ti kari ti gobernador kadagiti barangay ken ti kinapudno daytoy nga agserbi. Kiniddaw met ti gobernador ti panangiyalika kadagiti barangay iti naipaay kadakwada a baro alugan. Manamnama a mausar dagiti MPVs para iti panakaidanon ti kangrunan a serbisyo kadagiti umili ken kasama ti panakaaramat para iti panagresponde no adda dagiti emergency ken tunggal no adda dagiti kalamidad. Iti sabali payadamag utang iti LGU PUGO kadagiti napalabas at TAWEN NABAYADANEN. PUGO is now debt-free. Daytoy tinaragsak ngayon pakaammo ti lokal a gobyerno ti PUGO La Union kalpasanda ang mabayadan ti utang iti ili iti Land Bank of the Philippines. Nabaligi ang nabayadan ti utang babaan ti panangidaulo ni Mayor Geraldine Erang Garcia Bulao. Nakompleto ang nabayadan ti lokal a gobyerno tinabatbati a balanseda a 36,245,923.39 pesos. Manipod iti pakabuklan nga utang iti ili a 44,145,676.18 pesos. Kadagiti napalpalabas at TAWEN. Ibilang ni Mayor Bulao ti addang akasmay sa abaligi ti ili kasmay sa daytoy kadagiti kangrunan a commitment ti alkalde sipud iti panagtugaw na. Nang runa ti panakakompleto ti bayad ti pinansyal nga obligasyon ti ili ken ti panakaisaka ti transparency ken responsable apan nakaaramat iti pondo. Tarigagay ti LGU ang maaramat ti pondo para kadagiti programa ken naduma-duma a serbisyo a pakabenepisyaran ken pagsayaatan dagiti umili ti PUGO. Kalpasan ti panakabayad ti utang ti ili nakasagana dan a pasayaatan pay dagiti proyekto dagitoy kasamot ang mapapigsa dagiti naduma-duma a serbisyo tapno maitandudo ti asenso PUGO. May palagip ngay munamatan ngay nanunsyo ti lokal a gobyerno ti kaba tinaan-anay ang panakabayad dan ti utang da kadagiti napalpalabas a bulan. Ini sa bali a bangir validation para iti MAPLANPANO a farm to market road ijay Bagulin NARUGIANEN. Bako-bako ken nadadael a kalsada ti maysa kadagiti pagparikutan dagiti sumagmamano a residente iti barangay Dagup ijay ili ti Bagulin La Union. Gapoy ti saan a naurnos a kalsada iti sumagmamano a pasat ti barangay, marigatan dagiti residente iti panagdalyasat da ken ti panangisalog da kadagiti produkto da. Kalsada minsan mo jay nay panagtutudong ko nagrigat nga lumasa ton tilugan ta lubak-lubak nga rod. Masapol nga jay napipigsa lang nga sa lugan ti makarasat. Narigat nga ron sir no matundwan ko nagrigat mga makakwatilugan. Sa karon ita nga lugak-lugak rida. Ang makita pag ipagpagnaan. Ti residente ani Ismael, ingalot na anaimbag ti isalog na asako iti Eric iti motor na, tapno na saya at daytoy ang maibiyahe iti natagtag a kalsada. Iti kalsada, kasi lubak-lubak. Ngem ti arig na akalbaryo dagiti residente, ket ininuten a may paayan iti tignay, kalpasan a marugyan ti validation iti lugar, babaan dagiti kamang iti Department of Agriculture, nga aday ti sidong iti Philippine Rural Development Project wenno ti PRDP. Idila ang napalabas alawas nagturong iti lugar dagiti kamang tinadakamat nga opisina, kadwa dagiti kamang ti lokal a gobyerno nga idadaulwan ni Mayor Virgilio Flor, tapno adalan dagiti kasapulan para iti proyekto. Well, pagsiyatan na diya po ta nabiro kan dati pagsiatan nakit okay ti PRDP. Inyok yan da iti pagsiatan na script da ito
iso tinamnamayan da nga pagsiyatan. Sa amin to nga isla na light vehicle, makasangad dan to iyayen. Ang kala itakta, masapon nga dati dual na. Napigsa nga dakil nga makina. Sigun iti alkalde, 600 million pesos ti pondo nga gapo iti DAPRDP para iti panakaornos ti 14.5 kilometers a kalsada. 15% tumot a kanayunan a pondo ti agapo iti lokal a gobyerno. Talo a barangay kay nasurok 5,000 a pagtaengan ti manamnamang agnumar iti proyekto. Pakaibilangan dayto iti barangay Dagop, barangay Cardis ken barangay Alibangsay. Manamnama a pakairanudan tumot daytoy dagiti kabangibang nga ili. Agduduma, dati kumplito, kala bagyo beans mo lang. Dito nga pag-agapan iti vegetable niya po. Dito manipod dito katod nga porsyon. Kopi, amin nga vegetable. Da amin ijay. Napintas tiklima na ijay nga banda. Ado asar tapag namayan mi dagiti po produkto mi ket nalakamin to lang nga isado kun sir. Itagdama ket manarimaan ti panakaornos dagiti naduma-duma a napapateg a dokumento para iti sumaruno a proseso. Apo, agan anos kay latang. Tao hayan ti pag nakairogina, Vietnam na mahal, da kayo kit kala maragsakan kayo, kala bagbagayo pa yun nga ang kanayon kaming umay dito, rukod, kung kunada, tataw-tawin, kitnahan nga maangkay madanagan tatan. Once na nalpas kapapilan na, okay, makita yun itong ibubunga iti yay ko na nga nag-okyan yung data da noon ng PRDP. Kabayatan na car-free ken wellness weekends may patungpal iti syudad ti San Fernando. Aduitan dagiti Ilyocano a maing engganyo a magnamagna ken ag-jogging kas paset ti panagwatwat ti bagbagi wenno dagiti daduma ket maaw-awis nga ag-zumba. Health is wealth garud akunada, bayat a nasapapay ket ag-invest kan para iti salon at mo. Dayto ita ti supsuportaran iti City Government of San Fernando ngay dadauluan ni Mayor Hermenegildo Gualberto. Mangrug ita ta Mayo 9 ket may patungpalan ti pilot run ti wellness weekends ken car-free weekends. Ama iyan nurot iti City Resolution number 26-247. Ang mga tao parang wala masyadong naglalakad freely, ganun. It's something na parang kaya pala na kaya pala siyang ganun na freely nakakalakad yung mata, walang iniisip na kotse, tas they can do pwedeng mag-activities. Yun talaga yung parang pinaka-promote natin is gusto natin yung mga tao hindi parang magka-healthy lifestyle. Temporaryo a may parikap dagiti sumagmamano a kalsada itaglawlaw ti City Hall ken Plaza. Tapnoy kandalan dagiti naduma-dumang aktibidad a para iti pagsayaatan iti salunat dagiti Fernando ken Fernanda. Maiparikap dagiti kalsada iti paset ti F. Ortega Highway kang runaan ti sango ti City Hall, sango iti St. William the Hermit Cathedral ken sumagmamano a paset ti General Luna Street iti sango ti Mabanag Hall. Tunggal Sabado, temporaryo ang may rekap dagitoy a kalsada manipod alas 4 iti malam, ingana alas 10 ti rabii. Iti met Domingo, temporaryo ang may parekap dagiti nadakamat a kalsada manipod alas 5 ti bigat, ingana alas 10 iti bigat. May parit mat iti panagserek ken panagparking dagiti lugan kadagiti nadakamat a lugar iti naituding aldaw ken oras. Tapos, ang pinaka-driving goal niya would be actually is community-driven, meaning yes, magpo-provide kami ng mga logistic requirements sometimes, but ang pinakahabol namin is, let's say, kunyari, gusto ko mag-start, yung interest group ko or hobbies ko, gusto kong ilatag dito para yung mga tao na may similar interests ay, magsama-sama. Pakaibilangan dagiti ma-enjoy ng aktibidad ket ti walking, jogging, zumba, martial arts, chessboard games, chalk art ken racket sports. Adan tumat ti may muntar a pop-up market amang ijaya karagiti nasusustansya amakan ken adan tupay ti mai-set up a mini library. This is a community-driven effort. So, share ng responsibilities, meaning yung tamang pag-ano ng basura. Of course, with every event, we will generate waste. Pero ang hope namin is, people learn to take care of our shared space. Kasi, sa atin to eh. So, next would be, let's try and
actively participate or bring our interests to the table. Agpatingga ti pilot run inga na Hulyo 26, ken dito ito ti pakamuan ti panagtuloy iti programa. Iti sa bali pa adamag baro ang merkado publiko ti BANGAR naluktanen. Formalan ang naluktan ti baro ang merkado publiko iti ili ti BANGAR. Naigiddan iti panaglukat iti market day iti ili. Ideal daw ti Huwebes na angay ti blessing and ribbon cutting ceremony ti baro ang merkado publiko. Indauluan daytoy the Mayor Joy Pinzon Merin, Vice Mayor Virgilio Dabalos, ken dagiti sangguniang bayan members. Personal mo't abimbisita ni Gov. Mario Eduardo C. Ortega, tapno maidanon ti suporta ken tinabara a panagkablaaw na kadagiti Bangareños. Napalaos mo ti panagyaman ti alkalde iti naisang sangayan a parabor a naawat da iti ilida. Agsipod ta nabayagan daytoy nga arapaapda. Jay kunata yun, we need change. Sometimes we need change. Kaya nasa awan dati nga panagbalbaliw change para iti progress iti ili tayo. Day talaang iti kangrunaan nga goal iti LGU no apay nga inyalis tayo apo iti dati nga market tayo ditoy along the national highway nga makita ken mas mari na iti saan lang nga taga Bangar no diti amin nga lumabas ditoy ili nga Bangar. Masarakan ti baro ang merkado publiko iti Barangay Maria Cristina East. Agbalor ti dua akad saaran a building iti 199,899,855.10 pesos. Amanipod iti pondo ti LGU ken adaan daytoy ti Kalawa a 10,026 square meters. Narugyan ti konstruksyon iti Setyembre a 8 tawen 2023 ken nailipas iti Setyembre a 11 2025. Tampok iti baro a pagatangan ti 384 a stalls ken nalawa a parking area. Akabailan na ti umawat iti 240 a bihikulo. Manamnama adakkel a makatulong daytoy a merkado para kaday ti micro, small and medium enterprises wenno dagiti MSMEs ken ti panakay tondudo dagiti lokal a produkto iti ili. Di maray pa iti programa the First District Board Member Chari Nisek and Aaron Kyle Pinzon, dagiti empleyado ti munisipyo, punong barangay, ken dagiti market vendors. Ken maudi ka dagiti damdamag sumagmamano scholars diti probinsya NAKAAWATEN iti stipend. Nang rugi na nagibunong ti stipend dagiti sumagmamano a lokal a gobyerno dito La Union para ka dagiti scholars si may kadua a semestre ti school year 2025 to 2026. Ijay ili ti agoo 143 a scholars si nakaawat ti stipend kabayatan iti naysayangkat a payout iti Abril 28 iti munisipyo ti ili. Indauluan dayto ni Mayor Frank Sibuma, Vice Mayor Antonio Islao ken dagiti miyembro ti sangguniang bayan. Inpaganitgat ni Mayor Sibuma ti kinapatag ti akakmen a papel ti edukasyon kas pundasyon para iti panangpaduras iti ili. Inalukoy met ni Vice Mayor Islao ken dagiti miyembro ti sangguniang bayan nga igaed dagiti estudyante ti agadal ken aramatan da dagiti naawat da stipend para kadagiti pagkasapulan da iti pagadalan. Kabayatan na ijaili ti Luna 50 met nga estudyante ti nabenepisyaran iti scholarship program. Ti stipend ket kanayunan a suporta iti panagadal dagiti estudyante ken makatulong iti pananggunod dagitoy iti arapaapda. Baban ti stipend matulungan dagiti estudyante iti naduma-duma a pagkagastusan kas iti tuition ken dagiti supplies. Baban iti panangidaulo ni Mayor Gary Pinzon ti programa ket paset agtultuloy at ignay ti lokal a gobyerno tapno maiya si dagiti edukasyon kadagiti estudyante ken tapno may sagana dagitoy para iti napintas a masakbayan da.